بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه، وعن ابن عمر. وعن ابن عمر، lan saking Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Muga-muga paring ridha sapa Allah, Gusti Allah, anhuma, saking karone Sayyidina Abdullah lan Sayyidina Umar. Qala, dawuh sapa Sayyidina Abdullah ibn Umar, harraqa, ngobong. Harraqa, ngobong sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngobong nakhla Bani Nadir, ing wit kurmane kaum Bani Nadir. Wa qatta'a, lan ngethok-ngethok sapa Gusti Kanjeng Nabi. Harraqa, ngobong sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakhla Bani Nadir, ing kurmae Bani Nadir. Wa qatta'a, lan ngethok-ngethok sapa Gusti Kanjeng Nabi. Muttafaqun alaih, utawi kiku hadis muttafaq alaih. Dari Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma wa ardhahuma, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika sèttong peperangan, ketika melakukan satu peperangan, beliau membakar dan memotong-motong pohon korma daripada Bani Nadir. Bani Nadir nèka kaum orèng-orèng kafir sè merrangè Kanjeng Nabi. Akhèrra èketthok kabbhi bi' Kanjeng Nabi kormana. Bhungkana kormana èketthok, èobbhâr kabbhi bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Nah, hadis nèka dalil ala jawazi ifsadi amwali ahlil harb. Dalil nèka adalah, hadis nèka dalil diperbolehkannya merusak harta daripada kafir harbi. Ollè hokomma ngerosak dhunnyana, bhendhâna kafir harbi, kafir sè èperrangè. Mon kafir dhimmi, Ustaz, ta' ollè. Kafir dhimmi ta' ollè, harus èlindhungi. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Man adza dhimmi faqad adzani." Barang siapa yang menyakiti kafir dhimmi, berarti telah benar-benar menyakiti aku, kata Nabi. Orèng sè mapeggel, sè la nyala dâ' kafir dhimmi, berarti la nyala ka engko'. Kafir dhimmi. Mon Indonesia, wallahu a'lam. Apa nèka termasuk kafir harbi, napa nèka termasuk kafir dhimmi? Wallahu a'lam. Ta' onèng kaulâ. Èkoca'a dhimmi, ya nget-nenget. Èkoca'a harbi, ya ta' paddhâng, dhâddhi rèpot. Nah, terus berarti menjarah dhin orèng kafir ollè? Ta' ollè menjarah. Nèka dalam rangka peperangan. Moro-moro unjuk rasa, ayo sikat. Mall sikat. Arowa toko-toko rajâ, swalayan-swalayan dhin orèng kafir kabbhi, ta' ollè. Bânnè aturan Islam nga' nèka. Sangat tidak dibenarkan penjarahan. Nèka dalam rangka peperangan sè mengambil otabâ merusak harta benda dhin orèng-orèng kafir, nèka ollè hokomma karena Nabi sallallahu alaihi wasallam jhughân pernah ngobbhâr bân thok-ngèthok dhunnyana kafir harbi. Nah. Terus, apa maksudnya? tujuan daripada membakar ataupun merusak harta benda dina orèng kafir, supaya mereka semakin merasa hina, supaya orang-orang kafir semakin terhina, semakin merasa terpojok, terhina dengan cara-cara seperti itu. Bitahriq wal qata'. Karena bâdâ maslahah, maslahana lil muslimin. Semakin orèng kafir ghellâ' napa semakin terbengkalai, semakin ta' ro-karowan kehidupanna ke depan, kecuali maso' Islam. Nah, nèka è dâlem Al-Qur'an diabadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma Kanjeng Nabi pernah melakukan pembakaran dan pemotongan terhadap pohon korma daripada mereka. Bismillahirrahmanirrahim. Ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatun 'ala usuliha fa bi'idznillah, fa bi'idznallahi wa liyajziyal fasiqin. Wa liyukhziyal fasiqin. Ma qata'tum min linatin. Apa yang telah kamu tebang dari pohon kurma milik orang-orang kafir, yakni, ma qata'tum min linatin, apa-apa saja yang telah kamu tebang, ètebang bi' Kanjeng Nabi daripada pohon korma milik orang-orang kafir, au taraktumuha, atau apa yang kamu biarkan tumbuh berdiri di atas pokoknya, yakni ta' èketthok bi' Kanjeng Nabi. Bâdâ sè adhâbu nèka, kabbhi bhungkana korma èketthok bi' Kanjeng Nabi saat nèka kecuali bhungkana korma ajwah. Karena ajwah nèka korma sè sanget berharga bân sè sanget mahal, larang règhâna. Untuk kesehatan bân vitamin sangat bagus. Dhâddhi bi' Kanjeng Nabi karo korma laènna nèka sè èketthok, sè èparosak kecuali korma ajwah. Fa bi'idznillah, apa yang telah dilakukan oleh Nabi, ma qata'tum, sesuatu pohon yang ditebang ataupun yang dibiarkan hidup di atas bumi, yang dibiarkan tumbuh di atas bumi, semua itu adalah dengan izin Allah dan karena Dia hendak memberikan kehinaan kepada orang-orang fasik, orang-orang kafir. Dhâddhi, apa sè èlakonè Kanjeng Nabi ini ternyata èrestui dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa sè èketthok, apa sè ètebbhâng bi' Kanjeng Nabi nèka atas izin dari Gusti Allah, "Wal yukhziyal fasiqin," bân sopajâ orèng-orèng fasik semakin aromasa hina. Nah, dhâddhi mon teppa'na perrang, montor èobâr, tank èobâr, saompama kennèng. Saompama bâdâ perrang. Apa sè andi'na rèng kafir jâ bungkana obâr, obâr, obâr la. Sabâna obâr kabbhi, sèramèn, bensin obâr, kennèng. Otabâ ketthokèn kabbhi, kennèng. Mon teppa'na perrang. Mon neng-neng. Ta' molè 5 taon kakè jhâ' pola. Kom dâ' marghâna. Mon teppa'na aperrang. Fi saffil qital. Neng dâlem barisan peperangan, bânnè sè bi'-dhibi' ca'na ghulâ, bânnè. Nah, nèka jumhurul ulama adhâbu ila jawazi tahriq wa takhrib. Boleh membakar dan merobohkan di dalam peperangan. Jumhurul ulama berpendapat, wa qad dhahaba jamahirul ulama ila jawazi tahriq wa takhrib. Boleh membakar dan merobohkan harta benda daripada orang kafir fi biladil aduwi, di tempat-tempat musuh. Cuma bâdâ sebagian ulama, termasuk Imam Auza'i wa Abu Thaur, Beliau berpendapat, "Wahtajja bi anna Aba Bakrin radhiyallahu anhu wa arda wassa juyushahu alla yaf'alu dzalik." Ketika kepemimpinan sahabat Abu Bakar As-Siddiq, sahabat Abu Bakar As-Siddiq selalu mewanti-wanti, berwasiat kepada tentara-tentara beliau. Jesh, tentara, "Jhâ' sampè' ngobâr, lho. Jhâ' sampè' ngetthok ka'-bhungka'an, lho. Dinah, bhungkana jhâ' patè'èn, orèngnga bhâi, mon kakè aperrang patè'èn. Sawaladhângnga jhâ' sampè' rosak, bu'-buwâ'na jhâ' sampè' rosak." Dhâbuna sahabat Abu Bakar. Karena sahabat Abu Bakar andi' panemmo laèn. Bânnè berarti ta' cocok dâ' napa sè èparbuwât Kanjeng Nabi, tetapi bi annahu ra'a al-maslahah fi baqa'iha. Karena sahabat Abu Bakar memandang bâdâ maslahat untuk kepentingan umat Islam ketika ghi' bâdâ korma, bâdâ buwâ'-buwâ'ân sè laèn untuk konsumsi makanan sehari-hari. Sehingga sahabat Abu Bakar ta' melakukan pemotongan atau penebangan atau perobohan, karena sè èangghep bi' sahabat Abu Bakar adalah al-maslahah fi baqa'iha. Dinah la. Orèngnga bhâi, lamon pa-apana jhâ' dinah. Kennèng ghâbây manfaat sè laèn. Nah, nèka pendapatta sahabat Abu Bakar As-Siddiq. "Li'annahu qad alima annaha tasiru lil muslimin." Karena sahabat Abu Bakar mengetahui secara persis annaha tasirul muslimin, apa sè èparobbo dâggi' iyâ buru dâ' engko' bi' bâ'na. Èman dinah la, orèngnga bhâi pakala dâggi' pa-apana kala, kakan. Buwâ-buwâna kakan. Fa arada ibqa'aha lahum, wa dzalika yaduru ala mulahadhatil maslahah. Maka hukum nèka kita melihat seberapa besar kemaslahatannya, maka itulah yang lebih diambil keputusannya. Oh, arèya lebbi manfaat, mongko buwâ rè malarat rè adâ' dinna'. Korma larang rèya sè bâdâ coma neng naghârâna orèng, tempat orèng kafir. Korma ajwah. Ajwah. Bahkan mon bâdâ orèng ta' patè anu, rowa bânnya' ngakan ajwah, moro langsung anu. Tao anu, mbè? La ta' patè anu, moro anu, dhu, yâ. Dhâbuna Bhâi Jasim bilân, mon bâdâ rèng hajjiyân atanya korma ajwa. "Endi korma ajwa, è?" "Oh, ngghi, Yai. Èmessennaghi khusus Yai, ajwa." Kaulâ atanya, "Napa korma ajwa niku kok manfaatè saged tahrik li sultan, yakni bisa maghuli, bisa makowat dâ' orèng lakè'?" Ajwa. Apa? Makowat dâ' ajiyah, can Yai. Marghâna èkoca' ajwa, polana makowat dâ' ajiyah. Marghâna ajwa, lho, ajwa. Jiyah, ajwa, jiyah, jiyah. Jwa ngakan ajwa moro, jiyah moro, can. Nèka ajwa. Larang ajwa nèka. Nah, nèka Nabi sallallahu alaihi wasallam palèng cinta dâ' korma ajwa, palèng cinta sè konè', sè konè' nèka règhâna bisa sampè' ratosan èbu, bânnè kiloan polè per, mon sè bhâghus, larang, sakalè-kalè mellè. Bâdâ neng kabin, mellè. Kakè ngakan korma ta' hajjiyân ta' anu, dhiyo. Mènta sè nyaman, anu, korma sè anu ghulâ, Maji, sè semmo mèra, yo mellè ciong yan, Maji. Aro nyaman rutop rowa. Rutop nèka bisa masubur dâ' rahim. Dhâddhi orèng binè' sanget dianjurkan dhâ'âr rutop. Bâdâ kèya è Bângèl jâ, ècèl ra mellè. Ajwa bâdâ, insyaallah saparapat mon ta' 200 èbu ngara. Sakalè-kalè malè, ya, Cong, ajwa dâ' ana'na ajwa. Dâ' binèna ajwa. Iyâ. Nè'mat korma jiyâ. Campur seri manis seddho kormana. Rèken ghâlâli. Bân khasiyatta korma nèka bânnya' sara, bânnya'. Bahkan orèng mon lapar, ngènom korma, dhâ'âr korma tello', Zam-Zam nèka sagellas cokop ponan. Kennyang. Bâdâ kanca kaulâ teppa' hajji, kaulâ ngoca', Zamzam nèka lima syuribalah, ma'u zamzamu, ma'u zamzamah lima syuribalah. Zamzam nèka napa ca'an sè ngènom. Niat napa sampèyan sè ngènom, insyaallah taka hajat kabbhi. Abâ' teppa' sakè'. Sakè'. Ngènom bânnya'. Pancet sakè'. Ta' ngolok kaulâ. Ghumma mè' pancet. Ca'na mon ngènom Zamzam mè' kabârâs. Nèka kaulâ pancet tamba abâto, anu, ta' jhudhu sampèyan berarti, can kaulâ. Pon kaulâ ngoca' polè. Èng Zamzam sagellas bi' korma tello' ajwah nèka cokop, ponan. Insyaallah ta' kèra lapar sampèyan. Nyojhol ngakan tello'. Komma ya lapar rèya engko', can. Mon jhâ' tabu'un bâ'na la molen bânnè tabu'un manossa. Ta' parcajâ dâ' dhâbuna Kanjeng Nabi. Wah, pancet lapar ko'. Ngorèng apa bânnè? Ètambâi, tamba asara. Zamzam ta' jhudhu, ya, ta' mandhi. Èsoro ngènom malè kennyang, pancet lapar. Pajhât la dhâsarra angas orèngnga. La ta' parcajâ. Èngghi, akhèrra ghi' tamba ta' ro-karowan. Tamba ta' ro-karowan. Nah, dhâddhi nèka hokom ollè ngarosak dhunnyana orèng kafir ketika perang. Adapun sahabat Abu Bakar Siddiq ta' melakukan hal-hal seperti nèka, bânnè berarti beliau ta' sependapat atau ta' setuju, tapi beliau karena memandang bâdâ, napa, limaslahatil muslimin, bâdâ maslahah lil muslimin wa tasiru lil muslimin. Nah, dhâddhi hokom nèka, wa dzalika yaduru ala mulahadhatil maslahah, ketika pembakaran dan, nah, perusakan ghellâ' nèka memandang bâdâ maslahah sopajâ khizyil fasiqin, sopajâ lebih hina orèng-orèng fasik, maka lakonè. Dalam peperangan, sè ngaèbâlina polè teppa'na peperangan, dâgghi' kan orjo. Moro longo rampas itu ngono. Cèna rèya, Cèna, Cèna lho, Cèna ngawur bhâbhân. Arè bânnè Darul Harb nèka Indonesia bânnè negara perang. Bânnè negara perang, negara aman Indonesia nèka. Bâdâ sè ngoca', "Jangan suriahkan Indonesia." Jhâ' sampè' Indonesia èpadhâddhi negara Suriah. Iyâ, sabhâligghâ engko' ya ngoca'a kèya, "Jangan Koreakan Indonesia." Lah kan nyaman. Jangan Koreakan Indonesia. Mon kakè ta' setuju Indonesia rèya dhâddhi Suriah, peperangan, iyâ jhâ' dhâddhi Korea. Jhâ' dhâddhi Korea, apa? Ya Indonesia la pancet la. Adat ketimuran, ya la ketimuran. Amèt ka orèng. Dâremma. Sè mangkèn calana beddhâ èbânnya' man-dimman. Calana dhâr-bhendhâr èpabeddhâ. Apa mon ta' dhâddhi Korea jiyâ? Abu dhâr-bhendhâr è-circle. Bâdâ sè mèra, bâdâ sè konèng, jhâ' ghântengnga. Rèng nga' nodhâs. Apa mon ta' dhâddhi Korea jiyâ? Mon nanèng jhâ' dhâddhi Suriah Indonesia. Sè terro dhâddhiyâ perrang dhâddhi nga' Suriah sapa? Mon bân ta' terro dhâddhi Indonesia nga' Suriah, ya jhâ' dhâddhi Korea, papancet la. Pa' la batik, ya la batik, ma' batik. Hari batik nasional, ya pancet. Mungkin la nyaman sanèka ponan, ta' osa mengultimatum atau ngaranèn orèng mensuriahkan Indonesia, ya jhâ' mengkoreakan Indonesia, papancet Indonesia. Adat ketimuran, Wali Songo sè nyabârraghi Islam, kaguruwân ghi' papancet, ghi' karo nèka ponan. Nah, nèka coma alasan orèng-orèng sè bâji' ka Islam bhâi, sehingga Islam seakan-akan menjadi momok, sesuatu yang sangat menakutkan. Wah, Islam ngobbhâr, matè'è. Lah, mon aperrang, neng-enneng adâ' iyâ. Torè pon, torè, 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 adat ketimuran. Aperrang adâ' iyâ. Monggo, monggo, saè, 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 monggo. Ya tompes kakè jhâ' pola. Aperrang ya bâdâ anona kèya. Obbhâr, matè'è, lah kan perrang. Dimma bâdâ perrang neng-enneng to? Enjâ' akhlak kaangghuy. Aperrang ngangghuy akhlak bân. Torè, monggo, monggo, monggo. Nèka peddhângnga, nèka tajem ghi' buru gangsè dâ' iyâ. Goblok kakè berarti. Ta' tomèdhâ'aghi. Arè urusanna perrang ko'. Arè abhânta perrang engko', ta' abhânta Suriah. Tao engko' mon Suriah jiyâ perrang, sè terro aperrang, masè engko' ta' terro aperrang. Arè bab perrang, dâ' remma èlonjhât arè bâjâ teppa' bab. Bâperrang, sanèka. Bâperrang, iyâ pakerrèng. Masè Kanjeng Nabi mon teppa'an masalah perrang, Pak. Wuh. Jhâ' perrang, Kanjeng Nabi mon acaramah nèka sampè' kalowar ora'an Kanjeng Nabi nèka. Ka'annahu imamul jaish. Kanjeng Nabi nèka mon acaramah, ka'annahu imamul jaish. Seakan-akan mimpin perrang Kanjeng Nabi nèka mon acaramah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ayyuhan nas, ittaqullah. Dâ' iyâ, mon aperrang, mon acaramah Kanjeng Nabi, mon mau'idhah. Acaramah lembek. Jamaah, oh, jhâ' acaramah. Korang teppa' lah, korang teppa'. Maca khutbah nèko kodhu sangar dâlâ. Nyarè orèng sè bâdâ jânggu'na mon bisa. Dhâddhi orèng jânggu'an bi' ta' jânggu'an kan laèn, bâjâr. Nah, mon adâ' jânggu'an jhâ' alus jhâ' sè molembeng dâ' modella. Mon bâdâ jânggu'an kan neggu' tongkat bi' neggu' jhelling jânggu'an ro sangar jhellingnga. Èngghi, Kanjeng Nabi mon maca khutbah nèka sampè' ma'ar, sampè' mellèng-pèlèng Kanjeng Nabi nèka mèra, sampè' kalowar ora'an. Ngaji Busra maca khutbah, kodhu kerrèng. Ma'asyiral muslimin, wah, ini gaya, suara dalam keluar aja. Khutbah lembek, jhâ' bâ' lembek. Bâdâ dhibi' kennengnganna. Nèka mon aperrang, pakerrèng. Dâ' iyâ jhâ' katonnaghi. Mala orèng aperrang nèka ollè asemmèran kok. Ollè semmèran sè tè-potè kabbhi. Mabit noro' aperrang mongghu adaftar. Semmèr kabbhi. Dhâddhi orèng ajhelling, "Uh, dâ-ngodâ kana'," dâ' iyâ, Pak. Padahal èngghi po-seppo ponan. Jhâ' semma' dâ' maji tako' tembak salah ya maji. Nah, dhâddhi enten kaulâ ta' terro Indonesia dhâddhi Suriah, ya enten. Sèra terro dhâddhiyâ Suriah, ghu nyaman aperrang. Ngajhi dâ' iyâ pas aperrang, ta' dhâddhi. Salat berjamaah ta' bisa, ngajhi, maulid, sobung. Adâ' pa-apa dhâddhi naghârâ perrang nèka. Èngghi ta' terro perrang. Mon ma' bahas perrang, tetep akabâbâ. Bo jhâ' toro' mon bâr-ngobbâr dâ' iyâ, Cong. Aja apa jâ, lè mon teppa'an perrang. Pakerrèng adâ', rahmat jâ adâ'. Mon teppa'an perrang jâ adâ' urusan matè'è orèng la. Bânnè nèser, bo nèser. Ta' iyâ kakè sè pabiyâr bi' mosona. Èngghi mon urusan perrang, ghi perrang. Wah, Sayyidina Ali bin Abi Thalib palèng kerrèngnga orèng. Tapè urusan napa rahmat nèka Kanjeng Nabi palèng rahmatta orèng. Tapè buktèna Kanjeng Nabi èketthok bhungkana kormana. Hah? Èketthok, ètebbhâng bi' Kanjeng Nabi bhungkana kormana. Apa Kanjeng Nabi korang rahmat kira-kira? Nèka bâdâ hadis bahwa Kanjeng Nabi ngetthok sampè' Kanjeng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala merestui apa sè èlampaè dening Ghustè Kanjeng Nabi. "Ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatun 'ala usuliha fa bi'idznillah wal yukhziyal fasiqin." Nèka ayat noro' ètoronnaghi dalam rangka merestui, mengizini apa yang telah diperbuat oleh Ghustè Kanjeng Nabi. Ngetthok bhungkana korma, ngetthok kassa, ngetthok kassa, ketthok bi' Kanjeng Nabi. Nah, sopajâ napa? "Liyukhziyal fasiqin," orèng-orèng fasik ghellâ' semakin merasa hina. Nah, dan moga dhâddhi èlmo sè manfaat. Dhâddhi nèka, walaupun neng naghârâ kaulâ panjhennengngan mandhâr jauh dari peperangan, aman insyaallah. Tapè nèka saompama terjadi perang, ghi ponèka aturan-aturan è dâlem perang, ghi panèka ollè ngerosak dhunnyana orèng kafir. Mon mangkèn ta' ollè. Oh, penjarahan, wah, langsung ngèbâ sak, ngèbâ roko' Dji Samsu, ngèbâ roko', waduh, ngala' iyâ dâ' iyâ. Ajjhâ', enjâ' engko' ta' ngajhâr kadhâ' jârèya engko', enjâ'. Sènga' èpaghâna èulang polè, cem-macem. Tako' marèn ka Norjo, sampèyan pas ngala' dhi nènyor, dâggi'. Enjâ' dhin rèng kafir ta' apa-apa, ca'an sapa jiyâ bâ'ân? Ngapa ngoca' dâ' iyâ jiyâ? Nè, bânnè. Mon, mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Wallahu a'lam bishawab. اللهم صل على سعد. عدد معلوماتك. ذكرك وذكر الذاكرون. اللهم صل أفضل صلاة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك. كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون. اللهم صل وسلم عدد الغافلون. ربنا وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرى. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. فحسبنا الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد الفاتح إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء والشهداء الصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها برها وبحرها، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم إلى أرواح جميع زوجاته وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خير والعافية. أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.